dalam hati, dengarlah. Bang. Bang. Na HP-HP hareuga pelajar, Bang? Oh, na, Bang. Tersedia bak tanyoe lengkap. Peue HP, Bang? Nampak, nyoe cocok ureueng nyoe. Hareuga terjangkau. Nyoe peue, Bang? XR. XR? Ha. Nyoe rayeuk dah, Bang. Nyoe rayeuk. Nyang sedang-sedang, dah na, Bang? Nyang yum malam. Nyang 12 mini, 13 mini. Nyoe ubit that. Man, nyang kiban cit? Nyang sedang baju tu, Bang, nyang ukuran M, ah. Kiban HP ukuran M dah lé? HP sedang, kiban HP sedang tadi? Nyoe XR, ka peureulèe nyang ubit lom, nyang rayeuk lom HP. XR, nyoe rayeuk that. Ka peureulèe HP nyang ubit lom. Ubit lom. 12 mini. Ka ubit that, ukuran M dan bi. Hana HP ukuran M ni, aku pakai nyang piala nyoe. Kya hana jelas HP ni, bukan. Cek-cek ke lah le bos, dia hireuen tu. XR na, ukuran M mana? XR, bukan XL, XR. Ka bangai lé ka lé. Mana ukuran M? Pane HP ukuran M, bukan ukuran HP ni. Ukuran LL na. Kiban LL, Din? Ya Allah, ya Rabbi, Din. Lagèe dawa nyoe, nyoe pakai. Dawa nyoe dah lom. Nah, nyang weh nyoe. Kan nyang tu. HP, buku HP. Pane HP ukuran M? Peue HP? Peue nan HP? HP nyang kawoe nyang bayah lé, bro, ya.